sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen a surat ti intay ikan biag, ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan nga ayarin, manipod, probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang man ta mapagasatan met a maidrama toy surat ko, kidawak nga ilinged nak kumalatan itinagan nga ayrin. 12 ti tawen ko idi natay ti inami. Kalpasan ti makatawan nangasawa manen ti amami. Manipod idi, nagnaed kami metten iti balay da lolo ken lola. Nakitak ken nariknak ti rigat da lolo ken lola. Nang runa idi agad adal kamin iti kabsat ko. Iti panaglabas ti panawen, amok amarigatan daunayan amang isakad iti panagbiag mi. Nang runa ket bumaket ken lumakay dametten. Pasaray tulungan mi met ida amapan aglaklako no kasjay nga awan klase mi. Nang runa no bakasyon. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, Sir George. Oh, sikamat gayam, Irene. Wen, sir. Ato yan dagiti inorder yu asidakin ni Lolo. Wan. Ang apay asikat tinang itulod. At dapat nga min imun una nga in-deliver da Lolo kon Lola, sir. Iso asya kon tinang itulod dito order yu. Kastaya. Sabagay, husto mo't kindi tasikat tinang itulod. Nakita ka manan. Mabit lang Adtoy, awatam da itoy. Ha? Ni, nagadun da ito'y, sir. Awan mo't pang suklik kada kayo. Saan ang tisukli, Irene? Kukuha mo da ita. Para kan ka ti sobra. Amok akasapulam da ita. Ang kababain mo't kada kayo, sir. Awan ti rumbay nga pagbainam. Siyakmat na mismo tinangtad iti dayta. Saan bumata dinawat? Irene apo, at damanan order ni Sir George asid akan prutas. Si kapay laang timang itulod ijay balay na. Wan, adupay nga may ti i-deliver mi kin nilulom. Sige, Lola. O sarum taon ti bisikleta mapan mangitulod, apo. Wen, Lola, mapan kun to itulod inton madamdama, agdigo sa klabiit. Sige, apo. Umuna ako na rumwar. Amangan numatiktikanan ni Lulom nga agur-uray iti tricycle. Sige, Lola, agan-anad kayo. Kastamot ken ka, apo. George, kung namlata ka di kanya ako, Irene. Ha? Amom, nakapimpintas ka. Sana bagay kan katagla ko iti sida. Prutas kanat nateng. Ha? Diretsun kan. Nabayagan nga gusto akin ka. Kat no umanugot ka ang makikalay sa kanya. Agbalinto anarang ay ti panagbiag mo. Agraman si bubo kala pamilya. Sir. Sir ko namanan. George ko nakmet. George tayawag mo kanya.
Ikate muntisar, tapno na samsam itadenggan. Kwa, Hawanya, umanugot ka iti bagbagak, Irene. anya, imbaga na ti kastakan ka, apo. Wan, Lola, naklang atak nga ron. Ay, naglukon day ta, George. Lumakayan. Dinto ta, 20 lati tawon mau. Arig nakit ama munday jay. Napintas ka ngamin manang. Iso nakayawan ken ka day ala kay George. Ha? Kat, anya ngay matiin sungbat mo kan kwa na, apo. Imbagak nga awan pa iti panunot ko ti kas di abanag, Lola. Mosto lao na tinsungbat mo apok. Ubing ka pa itap no sumrekay ti kasta nga estado ti panagbiag. Ang pampanunutak tinaibaga na, Lolo. Nga anya apaw. Ano makikalay sa akan ko na? Agbalin anarang ay tibiyag tayo. Mamati akabailan ng aramidan day ta. Ngamin, baknang day alakay. Numan nugot ka iti kayat na. Ibagam, taikan na dalolo kan lola iti dakkal abalay. Kan ikan na matan iti pagpuunan da para iti grocery kan bagasan. Ay, Joyce. Anya ka din day tanga ibang Sana na saya atarabak day ta, Joyce, apaw. Kat no isumot mismo tinang ibaga? Saan ka di, lolo? Kan may sa, nukas taman bilang, o di pabor ka da tayo, matulungan kayo pa'y nga aglako. Panag ko nakatusto ni ading ko, Lolo. Lola. Ha? Anya? Sa anak tumatan nga agla ko iti sida, prutas ken natnatang. Kan, makaadalak tumatan iti kolehiyo. Ay, di mo ibaga ang manugot kay tiket day jay at George apaw. Kino dayo lang day jay at tao dito lugar tayaw. Di mo pa yan mamuunay. Husto di lulom, apo. Kan may sa, saan amabalain amakikalay sa ka iti may sa tao. Tapnula ang makalungaw ka iti kinarikat ti biyag. Sagrado ti kalay sa, apo. Lola, blessing day tuyen kada tayo. Iso apanag ko na, kitjakon paluspusan pa'y. Anya ti pampanunot, nakapimpintas unay amisis ko. Kuwang amin, George. Tiamok ngamin ka makalawas talang dito eh. Ang dandanin makabulan ta. Kaano ka diti pa nagsublita ije lugar ni? Santan nga agsubli jay lugar yo, Irene. Anya? Dito itan nga agnaid. Apay, anya pilat biro ka ma? Dakal ka napintas mo to'y palay ko dito eh. Ang saan nga amo da lolo kan lola adito'y tan nga agnaan. Makalawas lang ang timpakadam. O di, baga mo ka na ko ada santan nga agsubli jay. Ha? Awagam ida, adamot cellphone mo. Kan may saan mo ida na panunutan? Anya ti kayat mo asawan, George? Gamin inikak idahan iti balay kan pagbiyagan da iti probinsya. Agraman ti kabsat mo, inikak iti dakkel agatad. Umanay maday jayan nga aramatan na aginggat makaturpos iti kolehiyo. Sobra pa'y day jayan na. Isosyak lang ang tirumpang nga si kasumita. Kayat ko kumamat niya agadal iti kolehiyo. Ngamin, arapang ap kumati makaturpos iti panagadal ko. Baya mo na ita adal-adal. Baknang kan. Amin na kwarta kat kwarta matan. Amin na kinabaknang ko kat kinabaknang mumatan. Oh, anya pa ilati biro ka ha? Di mo't kunak asyak lang ti asikaswam. Syak lang. Awanan sa bali. Nawatam. Oh, lola,
Apa yan? Nakaad-adayumat ti nakaiturungan ti imatang yo. Mangan kayo na. Wen nga rod bakit? Mangan kan. Lumamisin ti makan. Kaya nung nagimas tinluto ni Joyce. Raman na, bakit? Malagip ko nga min ni Irene. Apay ni Irene? Ay, kasano, kat nakaad-adayumat ti ayan na. Makapaikawam ti kawan na dito ibalay. Awan maramidan tayo, bakit? Nga main, adan asawa ti apo ko ta. Ang apay nga tanya, lolo, lola. Apay ang nagbaliw ti desisyon ni Manong George. Apay a kinaykayat na matantin madayo dito'y lugar tayo. Napanunot ko matan na ita, Joyce Apo. Ay, sana tila pampanunutan yung aglula. Amangan met no adda baro ang negosyo na ijay. Isu nga ijay ti pagnadanda. Ikararag tayo latan. Asapay kuma. Tawan tagbalin na parikot kadakwada nga gasawa. Nang runakad ni Irene. Dakal a sakripisyo tinaramid na. Tapno mayaon ti pamilya tayaw iti kinarigat ti biyag. Makabanog mat nagbiyahe. Nakadadayumat nga min dahi a birthday party. Okay lang. Ngamin, nakaragragsak dagiti tattao ijay. Nangro na ti amigom ani Mark. Nabayag ka din nga amigom ni Mark, George? Isumot lagayam akaslad di mo pa'y kaya ti agawid. Isumot lagay makatawa ka akatawa tunggal aday baga ni Mark. Ngamin, gusto ka kan kuha na. George? Sayat ka, babae. Sana rumbang akasya timpakita, Mijay. Rumbang na lang nga nagbalin ka kumamat apormal ka nagiti bisita. George, jakmat kayat nga da maibagada kanya. Iso anak kisabayak laang mat kadagiti amigom kan amigam iti party. Anay ko, Akrason ka pa'y laeng. tinungpanak ga pulang iti day tiyabanak. Wan! Ngamin! Diyan ka tinaramid mo. Kan ti panagsusumbat mo kanya. George! Manipod ita. Ikan ni Kuyog Apulos iti papanag. Agtalinad kalangan iti balay. Hello, Manang Irene. Imbagman ta naka-video call ka ita? Kumusta ka matan? Awan nga min ni George. Iso aginon dawayak matanti mawag kada kayo babaan iti video call. Nay, apay ngay apaw. Saan ka kati amabalin nga umawag kada kamay no adda dita ni George? Lola Linda. Manang Irene, apay, anya ka din ti mapaspasamakin ka. Agsangit ka matan. Huwag nga agpaiso apaw. Apay, adda ka di parikot kin ni George. Sobra seloso ni George, Lola. Di kayat nakatiso lang tas asikasuag. Di na kayat ang makisarita ak iti uray asino a lalaki. Saan lang nga dayta kumabil pa eh. Anya. Nukas tamat lagayam, di panawa mo ni Manong George, Manang. Di ka agbalin a martir iti puder na. Joyce, ading ko. Nukas na kumalang kalakatimang panaw kan kwa na. Inaramid kon. Apo. Manang, Saan mat ngamin ang mabalin abas na panawaklatan? Nagkalaysa kami. Agasawa kami kini George. Kan may sa adun tinaitad na kada kayo. Anay ko. Apay ako mabil ka ngay, George. Awan matamo ka basol ko Di mo't ko na kanodak diti balay. Kat awan sa balay nga asikas no saan lasyak. Anya ka di, George. Asa si kaswan ka mata. Anya pa'y lang tikayat mo, ha? Apay nga ro tadi ka na sangputan itay diti balay. Sa dino tinapanam. Adda lang itilikod ti balay. Napanak nagsibog ka dagiti masetas. Ulbod! Anay ko. Husto ko mamatan, George.
Kunwari, mapagkaag sibog iti mula. Ngam kinapudno na, agpatpacharming ka iti lalaki. Apay aya, kasta ka. Nakarugrog iti panunot mo. Ang taltalin na adak lang arudan dito'y balay. Kasta pa'y lang ti bagam kanya. Sumayat ka ngamin. Sana po na dayta. Sika lang ti lalaki iti biyag ko. Parehas mo matlang, dagiti dua nagbalin nga asawa. Kaya't mo asawan. At dan asawam. Wan, ngam idi tayo jay. Ita, awantan. Apay ngayon limad mo kanyak dayta abanag, George. Saan mat kita napatag day taabanay? Ngamin, napatagkan ka kat kwarta. Inlakom ti bagim kanya. Tapno makaaon kayo iti kinarigat. Sana ya? George. Kat nga po taginatangkan. Aramidem amin nga ibaga. Ha? Anay ko, Di masmasan. Masaksakitan, George. Sumungkat ka! Anay ko. Juan, George. Basta. Ala, agdigos kan. Puerta kam. Pimanaw manan ni George. Diyak amuno ka ano manan ti panagsubli na. Kalpasan ti panangusar. Kan panangkabkabil na kanya. Pinanawan naklatan nakaslawan na yaman na. Ti awanan bay na George. Impupok nakmatan dito'y balay. Nakalakamin arwangan kan tawa. Talaga adi na kaya't aparwaran uray iti arubayan lang ti balay. Inala na pa iti cellphone ko. Diyak ko man nakikalkalay sa kankuana. Saan la ko man? Ma'am Irene! Kasano ka nakastrak dito eh? Katno nakalakmat amin arwangan. Ay, kwa ma'am. Imbilin na ka ngamin ni Sir George kanya. Iso tinangtid iti duplicate ti susi ti Mindor. Kasta ka di. Wun ma'am. Nabayag ka din nga agpapaaikin ni George Crispin. Wun ma'am. Sa nga pulo mo tinatawon ti kadak yung kwa na. No kasta. Kabisado mo ti ugali na. Kan amom ti may papan iti duwa nga imo na nga asawa na. Ha? Ay, Ma'am Irene. Amom kaya man ti may papangkadakwada. Kaamamok lang ang Crispin. Naibagamit lang ni George kanya. Ay, saus. Sana arumbang nga nakikalay saka ka ni Sir George, Ma'am Irene. Crispin, Naulpit ni Sir George. Grabe ti kinasiluso na. Iso nga... naanya Crispin. Ituloy mo ti bagbagamay. Ay, ma'am. Pinatay na dagiti dua nagbalin nga asawa na. Gapoy ti nalabos a kinasiluso na. Anya, pudno ka din ay tangay bagbagama. Crispin, Bun, ma'am. Kinapudno na. Ingkali na dagiti dua babae ti likuran ti balay na. katsi ka. Kasabwat na kakadagiti krimen nga inaramid na. Saan, ma'am? Saan? Driver kin gardinero aklang di taoy. At dagiti tao ang mga aramid kadagita. Diyos ko, mga no pati siya kat iraman na apatayan. Day takang aron. Iso aron bang lang apumanaw kayo di taoy. Sakbaya makasubli ni Sir George. Aglibas kan, sakbaya maladaw ti amay. Ang kasano, anya ti aramida. Sigurado ang mabirukan nak no glibasak. Kan may isa, amunan no sa dino ti ayan ti pamilya. Tulungan na ko Crispin, pangasim. Pag tinulungan ta ti amin, itikas na, makapanautan dito eh. Ag-report ta kadagiti pulis. Irene! Irene! Sa dinutayan mo! Irene! Crispin! Sa dinutayan mo! Dagiti awanan bain. Sa dino nga tan tinapnapanan ta. Kaya't dansa manan ti makaraman kanyak. Ayop day jaya Crispin. Nagtala ka kan kuanang. Ng plano nan sapay nga agawon ti asawa.
Crispin! Irene! Sa dinutiayan nyo, rumor kayo! George Montenegro? Sino kayo? Pulis kami. Arestado ka, kapoy ti reklamo ti asawa kan driver mo. May papankan ka. Sumurot kay di presinto asi tatalugan. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Tagit ti awanan pa yun. Sana ka sumurot ka na kayo. Di ka masinig ka, Jack. Saan? Lola, apay akaslan na liday kayo. Ay, kasano, kat madanag anak una yan kinimanang mo, apo. Manumot na lawas, asan ngay mauawag. Ay, uwan nga rod, Lola. Kanayon kong awagan ng out of coverage mo ti cellphone na. Saan pa'y kid din nga agring no awagak ti number na. Ay, Diyos ko, tarabayom ko mati apo ko. Sapay ko maatawan da kasana pasama kan kwa na. Amangan noan yan, tinaramid da a George kinimanang mo. Yad adayom ko, ma, Diyos ko. Kaasimot ni manang ko. Lola? Ha? Irene na po! Manang Irene? Awanan ni George, Lola. Natayan. Anya? Anya? Apay? Anya tinapasamak, apo. Inimbitaran dagiti pulis, tapno sumurot iti presinto. Ngam imbes a sumurot, saan? Takinuptel na ti bukod na abiyag, babaan iti panang paltog na iti ulo na. Anya? Ay, Diyos ko. Aguray ka. Kasanuan na pasamak ti kasta, apo. Anya launay ti basol na. Aping adda pulays. Kanapay akinattal na ti bukod na abiyag. Dumngag kayo ta isalaysay ko ti amin, Lola. Ang sakbay na, kayat ko nga ibaga kada kayo. Adakkel unay ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, uray nagbidutak kadagiti desisyon ko. Nang runa unay iti panakikalaisak kini George. Dinak binaybayan. Tinarabay nak ti Diyos. Ama karuk at iti imaday jay a kriminal. Sa nga pulo matan atawan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Kasta unay a panagbabawik, numalagip ko dagiti naglabasak, iti ima daydi George. Ngam kasta unay mat a panagyaman ko iti Diyos, ngamin dinak binaybayan. Tinarabay nak aging gaan nakaruk atak iti puder tinaulpit nga asawak. Ti amok idi kat solusyon iti rigat ti panakiasawak iti maysa abaknang. Ngem nagbiddutak. Ngamin isumat ti gistay ko nakaisadmakan. Kat ita agmay maysa akon nga agbibiyag gapo ta insublimatan da lolo kan lola ti bulod da abiyag. Adamatan pamilya ni ading ko a Joyce. Isu asisyak laangan ti adda dito'y balay. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang iornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Irene. Ken ka pagayam, Irene. Ti kinarigat kat partidaytan ti biag tayo. Banag adi tay rumbeng atakasan, wenno iwasan. No di kat rumbeng nalaeng asangwan tayo asikakalma. Babaan iti sirib ken tibker ti pakinakem. Alakastan pagayam Irene, kat pagyamanak unay, tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdangag.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adomdomngeg. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation dagiti agsasaruno a drama tayo. Ngem sakbay na, kayat kayo man pa'y akablaawan amin nga awan malabsan. Agyaman kami iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg. Agyaman kami kadagiti comments kan kablaaw yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers kan listeners tayo. Thank you iti anos yung agdengdengeg kadagiti drama dito'y nanumo at channel tayo. Intay nga rodan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Mayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Mayra. May saakmet kadagiti naadik iti drama. Isu nga minan tinagbalin a background music ko kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko, may papan kan ayat. Nga iso ti puon kan makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Best! Oh, best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pa'y laang nga rod dita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Best. No problem. Sana balit na mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa imot kit di, When best. O ala, agawaam nga rod nga ilepas ti ko na mga ilepas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Bes. Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, Bes? When best. Sobra. Magustuwak launay. Makarelate ak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Bes. May ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga ta numangkita tamot iti sa bali a restaurant best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sikaman, Bes. Mabalin mat kit di, tapno saan nga iso ti kankanan ta. When best. Mapanta iti day jay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Bes. You're the boss. Mala, mapanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Ha? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsakan ak makakita manan kan ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asanta nagkita Wan nga rod, buddy. Ay kasi tisigod, Awan nagbaliw.
Siyaklatan ni Jeffrey amang isaksakit ken ka, manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka matan? Ay kahit kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta matan ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki din agas-gasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kung nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agindidi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Ha? Awan nga road. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mo, awan kadwak. Isong awan pa nga road ba't nobyak. Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 itirabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naimasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No di na pala ngamin nagasawa ka ni Jeffrey. Ha, ay unay kalakit din ay atonyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano a pag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Dahil sa akin nga raw, bakit? Ag best friend ha. Kaya't naasawain, nasingad dahil titunggal maysa. Agpadadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na. Di isudalangan tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya. Ngamin sigudan nga agam amaw. Tunyo. Amudan titunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti dayta. Karuba tayo pa na Jeffrey. O sana na mayadayo ti pulay ako nada bakit. Unang anya ngay nga road, kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti dayta lakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta. Ta napintas mo't ni Myra. Nasingpet, kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang kahit ibirukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na ka man, Tonyo. Nainkabsatan laang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumetlat ti kapisi dagiti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapura, Tonyo. Best, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaag kan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehiyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso ang nagsina kami itilas o iti talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod na pan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagamamuta. Kamot dyanan na. Nakita kamot langan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na kangamin nga istoryaan ni Myra kanya. Iso akas lam amo kamatan Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. Ada nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat laang agsarsarita ta iti cellphone. No maminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imot nagkit-kita. Kat itatanag kita kanagamamutan. Patyag nga agbalinta matan anasingad. Kas iti kinasingad yakin ni Myra. Saan ka di, best? Katuwa na, best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayon, amang no kayat yu tirumuar. Adda amok ang mabalin tayo apagpalabasan iti oras.
Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Eh, kwa, na love at first sight akmutan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di ah. Pwera angaw, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayata ko na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama, na kayo matgayam. Word, di mo sa pa yun napuutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat nga dita cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Mayra? Ha? Kuha, mama. Saan? Saan ani Mayra? Asino nga rod? Ni Annalyn, mama. Ne. Asino nga mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali man ang tiisam mo, iho. Anya ti kayat yung asawan, mama. Iho, kabisado ko ang tigaraw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam kumantibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Mga sawa kakit din. Iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intunawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makaibagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isuasik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kun ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam, best? One bes. Kasta ka di? O anya nga iti planom. Kayat ko asawan. Ada ka di mat feelings mo kan kwa na, best? Kinapod no na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? One, di mat na ibagak idikan ka, nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang nagbalbaliwan. Na magpaklan ngamin a chickboy day chay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best. Nagbalbaliw ka noon. Ay, paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas saan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselo sakmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, anya ti kayat asawan da ito eh. Anya amatan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan.
Anya matan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Best. Hello, Bes. Sa dino ti ayan mo? Nag-text na, ngam awan mo't reply mo. Iso nga inawagan kan Ah? Ay, kwa, Best. Pasensya kan Kinapudno na. Kariring ko laang. Ay, napuyatan nak ngamin idirabi. Iso mo't lagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. No di ka imawag. Ang mga no nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, Bes. Nadisturbo kan iti pan naturog mo. Awan anyaman na, Best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita iti laon yun. Anya? Ne, awan mo't na ibagbaga ni Jeffrey kanyak, Best. Kasta ka di? Ni, naglokon. Mabiit lang nga rod tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, Best. Saanan? Amangan no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan akong asumurot. Ha? Kababain mo't ano kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mo't nasayaan. Ang Bes. Di ka agdanag tanasingpet ni Jeffrey, Best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko, Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbagakin ka ti papanikan ni Annalyn ijilaon yon. Dayjay. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang ta inawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman nak na maawatan nak, badi. Awan anyaman na, badi. Ayun gayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan badi. Apay, ada ka di parikot? Ay, ikwa. Awan matkit di, badi. Limot ko na maabalasang pay ni Annalyn. Uwen, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod ngayam amok ka da mama. Iti kasta, matulag matin ti kalay sa amin. Narigatan, ang mga nuuna andak pa iti sa bali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa. Saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mo't makagaputap no agsangitak. Ammo manak ko, nabayagan apalpaliiwan ka. Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tilamadmadlaw yo. Kasano ko mga agayatak kan kwa na. Kat nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra anak ko, siyak ti inam, babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Ammo kan marignak dagiti garaw mo. Isu adimon ilibak anak ko. Nana, Agingkat ka ano nga ilimod mo day ta marikrik ng para kini Jeffrey anak ko. nana. At dadala ang amasaktan ka. No agtultuloy ti kastaarik nam kankwana. No apay mat ngamin akastoy matan ti marikriknak, nanang. Apay nga itapay tandan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada kan ni Annalyn. Maawatak tirik na manak ko. Ang umnasken nga aklo namon ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaituding para ititong almaysa. Iso alipata mo ni Jeffrey.
Patyak ang masarakam tumatlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, bari. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer ka iti kawas mo. Agyaman na ka, ngamin, pinatgam tikid daw ko si katiagbali ng maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni simbahan. Sikan ti makaammo amang kuyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Agyaman ak, buddy. Awanan at talaga. Diya ko namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklunag-latan at talaga asaan ada kami tinaytuding para ititonggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Sayang. Tasabali mati ay ayatam. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kakat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso ti rumbang. Sigurado ka kadin iti day tapang ngedeng mo, anak ko. Wala nang. Umadayo ak. Barang makalipat ak. Mayra, At adala ang amasaksak tanak no makitkitak di kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, jak kayat am-amwan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkidawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga gasawa. Awan rumba nga pagdanaga manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-anad munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti amin nga aramidem. Wan nanang. Talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Sana bale. Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkaromet a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita ket agayatak paylaang ka ni Jeffrey.
Jak amo no aginggat kaano daytoy amarikrik-nak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma taiwanwannak. Toy pagayam mo, Myra. Ken ka pagayam, Myra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatem. Nasakit man nga marombang laeng alipata mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laeng nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laeng ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilyana. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no addalaeng iti asideg mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam, Myra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ti ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingan na kumalatan itinagan a Jenny. Tubuak ti Aritaw Nueva Vizcaya ngam iti agdamakat at daak dito'y balasiw taaw. Naawisakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak apakaadawan iti adal ken mang tadliwliwa kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti drama. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Umay kayo manganan, anak ko. Nakaluto ken nakagao akon. Nakasaganan ti lamisaan. Mangan kayo kadilatan. Ayab kayo lang nga ayab, makarengreng. Ha? Ay, si Kangay Efren, di ka kadipay mangan, anak ko. Sa anak pa yung mabisin. Mga anak tulatan, inton mabisinak. Ti kayat ko kumakat agigidan tayon amangan. Iti kasta, maramanan nyo matiin luto. Dagulit kayo, mat! Kanan yu latan, no anyaman dagita nga inlut-luto yo. Kabailan mi mati agluto iti kanan mi. Ha? Nawanan di pagayo. Pumanaw kayo dito yan. Tani, adu pa iti aramidan mi. Makadisturbo kayo una yan. Sige nga Rod, anak ko. Apayin, bakit? Pagsangit ka maten. Maladingitan lang amin lakay. Itian niya, bakit? Pampanunutak lang amin dagiti anak ta. Ah, Ililiwag ti kinalailo da kanyak, hindi babasit na pa'y. Itatadadakal dan. Nagbaliwan ti ugali da. oh, Nakadungdung uda iti kanyak. Kanayon da nga agpasaklot. Saan na makaturog no awanak iti sibay da. Ngamit, saan na ko napagandano? oh. Maawatan mo kumayda. Ngamir, nauntaya panawin ti panangibatim kadakwana. Sa nga pulo mo't tinatawin tinapalabas, manipod ay di kunam nga agamrod ka. Ngam saan mo't gayam, tasimurot ka iti sabali a lalaki. Kat italaan nagsubli ka. Amo ka nagbaso na kada kayo. Ngam nagbabawi akong dayta ngay naramid ko. Katagyaman kaputa inawat naglata, Samuel. Ala, gusto daytan Carmela. Pasensya amlat taydan.
Patsik, amawatan da kan tumatlay. Simangpot ka ba't gaya mo, Jenny, anak ko. Kaya't mo ka di ta itimplaan ka iti Diyos. Di kay man agin sisingpat, nanang. Sa anak ng agraraman, tapno agpasirbi kada kayo. Ha? Kabaelak ti agtimpla iti Diyos. Kaya't ko laang matasulnitan tinagkurang kada kayo kinimanong mo, anak ko. Ay na, awanen. Naladawan ti amin. Jenny, No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito'y balay ah. da kayo ti pudno a pamilya. Iswa da kayo nga rod ti pinili. Oho! Pinapanaw na kayo siguro ah. Iso ang nagsubli kayo kada kami. Saan, anak ko? Talaga sinublian kayo. Gaputan na amiris ko ti bindut anaramid ko. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kon. Nagbabawya akong ti inaramid ko iti kalabas. Patyad na kumamat, anak ko. Ala huston. Diyak kasapulan ti palawag nyo. Pumanaw kayo man iti sangwanak. Maistres aklaan lumakit kita kayo. Saan kumamot akasta ti panagsasauyo iti inayo, anak ko? Respetwen nyo kumamot. Amin na panagrespeto. Impaay mi idikin kwa na. Ngam anya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbati na tayo. Kaslatay pimpiman a pinanawan ti makuna asilaw ti pagtaangan. Gaputa si murot kat ngaron idi iti sabali alalaki. Wen. Ngam iti dayjay. Kalmay sa pudno a pinanawan na tayo. Ngam saan mo't ang nagsardeng ang nagpawpawit iti para kada kayo. Pagrebangan na dayta. Taisukat nga rutiin nami, tatang. Jenny, pudno man ti ko natikabsat ko, tatang. Iso adi yung aron iboy-iboy ti panagpawpawit na idi. Ngamin, talaga mo ta pagrebangan na dayta. Saan ko nga iboy-boy-boy? Ibagbagak laeng taamangan no nalipatan niyo. Mas daawakit di kada kayo, tatang. Ha? Linuko da kayo lang arudan ngam inawat yu pay laeng ni nanang dito'y balay. Ita tadadakkel kamin kundi subli, kundi asikaso kada kami. Ngam idi kasapulan mi, sana pulos nagpakpakita. Neruang kami nga awan iti puder tayo, tatang. Anak ko, nagbabawyanan ti inayo tinagbindutan na. Isa pa nga asyo, tapakawanan nyo maten. Kasi ti panangpakawan, ken panangawat kumanen ken kuana. Oray balibaliktadin tayo ti lubong. Isulat ta ti inayo. Isu tinangipas ngay kada kayo. No awan ti inayo. Awan kayo ba't ita dito'y abiyag? Naita kumati kanayon alaglagipin nyo, anak ko. Nagagkuamin timbagbaga dagiti anak talakay. Nanyaman tinangag mo, bayamon. Awatem ka dilat taidan, bakit? Talagan sa adida kun mapakawan dagiti anak ta, Samuel. Nagimuladan iti sakit tinakam kanyak. Sa bagay, jak matkit di ida mababalaw. Basul ko matkit di Ala, bay amon kunak mo. Gagangay na la siguro ti kasjay ajar na. Gapo iti inaramid mo iti kalabas. Pumanawak sa laangan dito'y balay. Ha? Papanam kumangay. Agsubli akpay laang ijay ay ang tikapsat ko. Tatulungak kadagiti negosyo na. Panawan na kami manen, kasta ka ni. Samuel. Di kan pumanaw bakit? Bayam, nakasaritak tumanan dagiti anak ta. Ang no talaga kayat mo amapan pasyaran ti kapsat mo, palubusan ka. Basta agawid ka matlaeng liti balay. Sa dino tinangi kabilan yo kadagiti papel nga adda iti lamisaan ije silid ko, nanang? Ha? Ay ikwa. Inkabil kumit iti ayan ti drawer mo, anak ko. Nakawara ngamin itay, iso nga inyornos ko. Ayon tay
puraw a uniform ko. Kantay puraw a sapatos ko. Awan damatan iti sigod a pangikabkabilak. At da iti cabinet uniform mo. Inhanger ko tapnusan ang makunas. Nalpas ko nga implantya day chay. Timot sapatos mo at da iti may katlo a drawer. Inlabak idi kalman ta nakarugrugit mo't nga minan. Inton maminsan, di yu pakibibiyangan dagiti kagawaak. Iti kasta sa anak nga agbirbirok no sa dino ti ayanda. Ha? Diyak kayot a pakibibiyangan nyo dagiti usar ko. Kabailak mo't nga urnusan. Iso abay-bay aniyo dita ang nakawara. Maawatan niyo? Uwan anak ko. Kat pasensya ka la kumanwan. Di ka agdanag. Saanan ang maulit pa'y. Mangkita ka man iti mabalinta pagpalabasan iti oras insan. Apay ka di manen insan, adda ka di parikot. Awan insan. Awan ko nam, ngam nakaununag mo ti panagsinaay mo. Insan. Di kan aglibak, insan. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Awan. Pampanunutak lang ni nanang. Aywan nga agpaiso. Kumusta kayo matan? Okay kayo ka din kini Auntie Carmela? Ay, Jack abo Margie. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa ila ang tinakam ko. Gapo iti panang panaw na idi kada kami. Insan, idi dayjay. Panagkunak nagbabaw yan ng tikas ting inaramid na. Iso ang nagsublimatan kada kayo. Ita kadipay. Ita tadadakkel kamin. No nakaamiris ko maidi adagos kat sinublian na kami. Saan kumamat akastoy kadag sentigurak ken kwa na. Insan, Amom kadi at tumukno sa dilangit tigurak ken kwa na. Nangaruna numalagip ko ti ipapanaw na. Nagsakit ti naramid na. Iso nga anusan nangarod alak amon tigura mi nga kabsat ken kwa na. insan, amin tayo kat agbidot. Amin tayo kat agbasol. Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit din. Ken may sa inamday jay. Iso tinakautangam itibiyag mo. Iso apakawanam kitin. Si kamot laang ti marigatan no pagtali na edam tigura iti pusum insan. Efren, anak ko. Ingkariingan ng adem. Naidasar kon ti pamikatan tayo. Nagtimpla akpayan iti atasyo. Nakaipapudot akmutan iti pagdigusyo. Maring matlang na dyan, ton madamdama. Ingkariinganan tapno saan bumaaw dagiti makan nga insaganak. Dagulit kayo mat. No kaya tiyo, di da kayo ti mapan mangring. Ha? Maring tumat lang na dyan, kunak lang arudan. Ay, mala. Sumango kang arudan iti lamisaan. Umuna ka na mga nanak ko. Di kayo man mandara-mandar. Amok tiyar aramidak. Efren, anak ko. Pakawanan na ka din Nagbabawi ako, hindi naramit ko iti kalabas. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kun. Ipatpatag kayo unay, iso ang nagsubli akon. Katsapay kuma, taikandak iti may sapay akong daway. Tapno sulnitak ti ato ang nagkurangak. Adula amin na kita ngay bagbagayo. Makapaawan gana sa mangan. Ay, papanamon nga, Efren. Di mo pa'y kinot ko titiginaok akanaam. Agsubli ka dito, yanak ko. Efren! Ket, kumusta kayo matan kadagiti kakaanak akmanang? Kayat ko asawan, tilinangan yung agiina. Nagsubli ka din, tisigod at trato dakan ka. Ay, saan pa'y ading ko? Mariknak tinalaos agura da kanya. Gapo iti panang panaw ko iti kadakwada. Manang, Nagsakit ti panagsasaw da kanya. Kaslasaan asyak ti inada iti kasyay apang pamayanda. ay, maawatak tirik na manang. Ang maawatak matirik na da. Naunday ngamin apanawan ti panang panaw mo kadakwada. Sonya, Ikararag tayo.
Asa apay kumatalaw-lawagan ti Diyos ti panunot da. Kat mapakawanda ka mutan dagiti anak mo. Huwan ading ko. Daita amot ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Kat mamati ak nga iti saan nga agbayag. Maurnos matlaang ti pamilya mi. Awan imposible iti Diyos manang. Patyag ama pasamak tumatlaang dayta. Basta ipakita ken ipariknam kadakwada ang nagbabawyamon ti inaramid mo iti kalabas. Huwan Sonya. Aging ga si bibiyagak. Diyak tumao mga agserbi. Kan agkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Nasaya at matasimangput kan Jenny anak ko. Narabyan ka mat. Apay, ay niya manan ti ibagam ha. Agpakawan ka kadimanan, gabo iti panakilalakim, idi? Ha? Nabartek ka. Anak ka nabartak na nang nakainumak laang. Amok ter aramidak. Amok ti bagbagak. Jenny anak ko. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan da ka, ha? Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan mi ti pamatag ti maysa nga ina. Jenny. No amuyo laang ko ma. No kasano ti rigat mi idi pinanawan da kami. Narigat nga awan ina ti maysa a pagtangan. Nang rona no kasjay ngagsakit kami. Amom ka di asap sa pulan da ka. Sapsapulan mi ti panangaywan mo kada kami. Ngam awan ka. Ngamin, adda ka iti sidong ti lalaki nga agragragsak. Idinto tadda kami dito'y nga agrigrigat. Anak ko. Itatadakal kamin. Itatanayruam kamin nga awan ka iti pudir mi. Agsubli ka. Uray anya pa'y aramidam. Saan da kan ama pakawan? Tandaanam dayta. Maawatam. Itaman pa'y ngawan ni nanang dito'y kusina. Napanan na nga ta. O sino ti birbirukom, Jenny? Ay, kwa? Ni ka dinanang? Ay, saan? Apay kumasa pulag ngay. Malagip mo kadipay dagiting bagbagam ken kuanay ti rabi? Nga, anya, manong Efren. Nalaos ti bartek mo asimbangpat. Nagsangsangit ka anang sidir kaninanang. Imbagam pa'y adi mon tupulos mapakawan. Gapo iti panang panaw na idi kada tayo. Ustumat, tanay bagak daytaken kwa na. Makita kan mariknak tinalaos sa panagbabawi na. Panagkunak, talaga ang nagbabawyan mo't ni nanang tinaramid na. Isa panawon mo't siguro tapno pakawanan ta. Ikanta pa iti may kaduagon taway. Ay saan? No si kakot kabailam apakawanan. Siya, saan? Jenny, Apay, nalipatam ka din tikas taunay arigat tayo idi simurot idi sabali a lalaki. jak to pulos malipatan day ta ading ko. Ngam idi day jay. Napalabasan day jay. Isa panagkunak. Rebeng na lang alipatan tayo tinapalabas. Basta, kagurak unay ni nanang. Kagurak, gapo iti panakil lalaki ken panang panaw na idi kada tayo. Yan ti Sonya mati umaw-awan. Sungbatak. Hello, Auntie Sonya. Nakaawag kayo, mat. Hello, Jenny, kaanakan. Umay kayo kumaadagos ka ni manong mo dito'y ospital. Ha? Ospital ko nam, Auntie? Ni, apay? Na-aksidente na manong Samuel kan manang Carmela. Anya? Umay kayo kumaadagos. Pang-asiyo. Wan, Auntie, mabitla nga rod, tawagak ni Manong Efren. Sige, kaanakan, kartangan niyo kuma. Urayan kayo ditoy. Wan, Auntie. Auntie Sonya, sa dino tayo ni tatang. Auntie, kumusta dagiti dadaktil mi? Sa dino ti ayanda?
Agpadadangad na iti ICU. Anya? Diyos ko. Sangsang kamay sa tayo ko mga agkararag iti Diyos. Dawatan tayo nga ispalan na iti pagkadamanong Samuel kan manang Carmela. Time of death, exactly 3 o'clock p.m. Anya, saan na pudno day ta, doktor? Saan? Tatang ko. Ngam kas nakita niyo man. Inaramid mi amin na kabailan mi amang ispal kadakwada. Ngam talaga siguro nga aging galaangan dito itibiyag na. Makipagladingit kami. Nanang, tatang, apay pinanawan na kami maten. Apay, kasano kami paitan. Nanang, at tuyak as si papakumbaba nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pakawanandak ko ma. Sorry, kadagiti na isaw-sawang ko asaan anasaya at kada kayo. Pakawanandak, nanang. Nanang, sapay ko mapakawan na kaming agkapsat. Gapo ka na iti sana nasaya at trato mikin ka. Manipod iti nagsubli ka na kami. Sorry, nanang. Nanang, sorry at talaga. Sorry. Jenny, Efren, di yu dubugan ti bangkay ti inayo. Ang mga numatumba. Auntie. Auntie. Ana, umay kayo, tagtugaw tayo. Kasano kami paitan, ante? Naggindandamot lakit din, anapukaw. Oh, di kayo agdanag. Ada aklaang dito'y kanakaan. Ikarig, at ikay tupulos baybayan. Miss F, dua atawan metten tinapalabas manipod day di apasamak. Nga maging gaita, nagdagsen paylaeng ti barukong ko. Nagdagsen ti riknak. Ngamin, natay ti inak ajak man laeng nakapagkid daw iti pamakawan ken kuana. Nalaos ti panagbabawik, ngaman yan tapulos nga awanen maaramidak. No may sublik laeng kumati panawon as ibibiyag dapay, aramidak. Iti kastakot masulnitak dagiti nagkurangak. Kang runaan iti amin, makapagkidawak pay iti pamakawan iti inak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko ti amin. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Pakawanemon ti bagim pagayam ko. Iti kasta ket mapunas metten ti sakit a marikriknam. Awan perpekto ditoy rabaw ti daga. Amin tayo ket agbidot wenno makaaramid iti saan a maiparbang. Ngem no makaamiris ka ket pagbabawyam ti nagbiddotam ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangitundaken ka iti nalinteg a pagnaam. Alakastan pagayam, Jenny. Ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo drama ita, ket in patulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Dennis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maysa akmet kadagiti riniboribo adumdum ngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket maysa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggen. Naawis akmet a nagsurat tapno inak ibinglay toy padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti nabalitukan nga adal kadagiti padak a naayat adumdum ngeg. Sigod nga OFW ti inak. Nabayag iti balasiw taaw, iso nga oray kaskas ano kat maited na matamin akasapulan mi iti kabsat ko.
Iso na laeng takapilitan ang nagawid daytoy idi nagsakit ti amami. Aging nga insubli ti amak ti bulod na abiyag. Saan maten ang nagsubli ti inami ngem di nang lukat iti karinderya nga iso ti nagtataudan ti pagbiyagan mi nga inaldaw. Ket no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anda ka din sangput mo ang masida, anak. Yung paglapulutanan may karagiti kabarkada. Ay, awan, anak ko. Naibos amin nga inlutok iji karinderya. Anya, at kasano kami nga rudan kay karagiti babarkadak na awan pulutanan may. Tadagita pa'y lababarkadam ti pampanunutam. Imbis nga agsapol ka kumamat iti panggadam. Abday ta kayo manin. Narigat nga ron tagsapol iti panggadan. Nang ron agad-lawan mo't nalpas gaw. Nijalin kat di ti baon nyo Pipira niya kapsat ko na nalpas na. Siya ka nga high school graduate ak lang. Ay nalakalaang no talaga nga interesado ka nga agsapol, anak ko. No daytan tumangamin agin inumlat tanti aramidam. Tunggal agawid ka dito'y balay, nabartag ka. Kasanaw no makaala ka iti sakit mau, gapo iti kanayon apanagin inom mau, Adulamin. Didak man bagbaga na kas na. Saan ako ni ubing? Hamok teraramidag na nang. Ada kayo pa'y matiti balay na nang. Apay di kayo pa'y napan iti karinderya. Mapanak to inton madamdama. Sana balay ta damot ijay ni Lucy ken ni Ador. Isuda pay laang ti makaammo iji pwesto. Adu nga minti mureng kaw. Aglabaak pay sa ak mapan ijay. Kasta ka di? Na, ikantak man nga ro iti kwartayo. Uray sangaribo lang. Nay, pangan-anwam nga iti kwarta. Pagpletik ang mapanagsapol iti panggadak na nang. Sigurado ka. Uy, nanang. Amangan mat numapan mula ang manan igatang iti arak. Saan? Promise. Atoy, Ang yamanak na nang. sigurado mla nga mapan kaagbirok iti panggadam. Tano saan, di kanton ikan pay Apulos, Dennis. Uwin ka di. Ay, wan kayam na nang. Di mo't kunayong aglaba kayo pa'y. Wen, jak ngamin kayat ti maurnungan iti malabaan. Pakilabayo mo't nga rodan anag iti murang ko. Mala, ika nga rod irwaran dagiti murang mo, anak ko. Kumusta nga iti panagsapol mo iti trabahom, Jeline, anak ko? Ay, awan lata nanang. Ay, makasapol kan tulata, anak ko. Sana balay, tadapay mo't ti karinderya pagtataudan ti inaldaw akasapulan tayo. Nanang, Di ka mapukawan iti namnama, anak ko. Saan pa'y siguro nga itatigundawa itapno makasapol ka iti pagtrabahuam? wan nanang, masapa ak tumanin inton bigat. Barang adamot tan mabirukat. Ayun gayam, sa dino ti ayan ni Manong Dennis, kasladyak nakita iti nagmalaman. Jakman ammo. Nagpakadamot itay bigat amapan agbirok iti panggadan na. Di pa'y masimbang pat. Nasaya at mat ano na panunot na ti agbirok iti panggadan na nanang. Ay sapay la kumaa, anak ko. Sapay kumata saan manen anabartag nga agawid di kabsat mau. Nanang, yawid kun ni Mary kat ag nauran di ti balay. Anya, anak ko, saan kayo pa'y mata nagkasar? Bayan nyo na ta kasar-kasar. Dennis! No danton maurnong me, di agkasar kami to. Ngam naawan maurnong, oray sana. Agden na kami latan na nang. Anya? Nasingpet ni Mary. Isa patsek ang makaawat na dyan. Anak ko. No ti panunutan nyo kat ipakan ko, di kay agdana agtadan trabaho. Ha? Inserrek nak ni Mary ti kumpanya pagtrabaho na. Inawat dak ma, takas driver ti delivery truck. Ay kat nasayat nga rod ano kasta anak ko. Uwan na nang,
Isayawid ko ni Mary kat agden na kami. Ay sus, aging ka kanita, katawan pa lang nabiro ka matrabahom, kabagis. Awan pa'y nga rod manong. Naimbag pa kanya, tauray high school lang tinalpas ko. Makunak, anatalga din ti trabaho. Si kamot ka na nag-graduate ti kolehiyo, ti awan pa'y trabaho na. Manong Dennis. Jesus, agawam nga minat, nagsapol, tapno makatulong kamutin ka na iti magastos di ti balay. Diyak kabaalan ano siya amin. Ha? Nangruna kat iyawid ko ni Mary. Masapol na pag tinulungan pati magastos di ti balay. Wen manong, barang ano makastragak matan iti trabaho. Igaid mo nga minat, agbirok. Saan ka nga agsadot-sadot? Jesus, sigapay mo ta professional ti awan trabaho na. Anya nga ti serbi ti inadal mo, no di mo matlang gayang may-apply. Oh, nagunag mo day tanasin na ay mo anak ka. Sa anak lataan na awat iti trabaho, nanang. Ala, sana bali taubing ka pa'y mat. Kas nakunakon, saan ka kumaamapukawan itinamnama? Nanang. Di ka kadiagganat. Nalabit nga dagur uray ang napintas at trabaho para ken ka anak ka. Sapay naglaing nga agpangag ni Manong Dennis. No agsao, kasla iso tagbirbirok dito'y balay. Ala, aw-awatam latan jamanong mo anak ko. Kasla di ka na iruam kabsat mo. Kas jay talaga ti panagniw-ngiwat na. Iso apasensya am kumalatan. Tulungan kayon nga aglaba, nanang. Ay na, saanan balasang ko. Siya kunti aglaba. Amangan lumalamiisan ka. Ay saan, nanang? Tulungan kayon. Itikas ta, daras malpas. Sapay nagado ti lalabaan niyo. Ay, basit laang daytoy balasang ko. Kabailak daytoy. Jesus, apay nga ka dita, Mary. Tumakder ka dita. Bayam aninanang ti mangilaba ka na kita. Sapay masikog ka. Ang mga no malamiisan ka. Ay, huwag mo nga mere. Maala, panawan dak dito yan. Ang Dennis. Alan, tumakder ka dita. Inkakat aginanan iti silid aywanam ti sikog mo. Dakayat nga tadaga sa mapasama kiti agbalinto nga anak ta. Bayam aninanang ti manglaba ka na kita. Kabailan na rita. Ala, kasanungatan. Agsakit kayo matan, nanang. No kaano nga umadayo akon, isumatan ti panagsakit yun. Agimbagak tumatla ang adagos, anak ko. Basta agan anad kay ti papanam a lugar. Apay mo't nga minamasapol nga agabrod ka. Kasapulan, nanang. Tapno matulungan kayo mat kini Manong Dennis. Awan mat ngamin masapulak at trabaho dito eh. Iso ang kapilitan nga agabrodak. Padasag matigasat ko iti balasiw taaw, nanang. Mala, wanan. Dagiti bilin ko, wan. Di mo ko maliplipatan. Di mo liwliwayan ti agkararag iti Diyos, anak ko. Wan, nanang. Ang alanganin ak amang ibati kada kayo. Gapoy ti kasta kasasaad yun. Ay na, awan ti rumbang apagdanagam, anak ko. Sana bale, taadamot ni Manong mo akadwak dito'y balay. Ken maysa, kabalak pa'y mat. Patsak nga gimbagak matlaang adagos, anak ko. Anya matin. Sumangpot da tao. Awan pa'y naluto amakan. Ay napasensya kan, Dennis, anak ko. Maulawag at tumakdar. Kan nasakit unay ti sikat ko. Talaga adyak kabailan ti bumangon. No kasta di ka matla makatrabaho. Nasay-sayat no pumanaw kayon diti balay. Anya, Awan mo talagang may tulong mo. Sa pumanaw kan. nay, hapay nga yakas tamat, Dennis, anak ko. Ladingitag. Ngam saan ka amasikaso. Iso ngay tulod ka langan iti ayan da lusi kanador. Ay wanon da ka ba't siguro dagi dyan. Tinultulungan mo't idi-ida.
Jaklaim pagarop, ama aramin mo gayam ti kastoy kanyak. Anak ko. Jesus, di kay man nagdrama kasta. Di kay nga rod maasikaso, isong itulod kayo ni Jayan Dalusi. Unay kamatan manong Dennis. Apay a pinapanaw mo ni nanang ditabalay. Awan konsensyam. Awan utang mo anay baganakam. Ay. Tumal na ka man, Jelin. Nag-abroad ka lang, kastamot tan, ti panagsasaom kanya. Di ka lan asyanan kininanang. Apay nga aramidam ti kastoy manong. Apay. Diyak mat pinapanawa. Intulod ko ikayang Dalusi. Isudan ti mga iwan kenkwana. Naulpit ka manong Dennis. Itatasaanan ang makatrabaho ni nanang. Basta papanawam latan di tabalay. Diyak nga rod maasikaso. Amumot, nga dan anak mi kan Mary. Diyak matukod a panunutan ti kastang aramid mo. Mismo nga inam, ngam kastakit din ti taratom kankwana. Awanan ka iti utang anaimbag anakam. Agasam man, tanagturad ka anang papanaw kininanang iti mismo pa'y abalay na. Anya ti klase nga anak. Dennis, agreeing ka. Apa teng tirabi mangring ka. Sapay kay mi masan ti turok ka. Imawag ni Lucy. Awan ka nun ni nanang. Alya, Ala, bumangon ka dita. Mapanta adagos ija balayda. bakit ni nanang? Iso husto lang na dyan tapno makay na namot tan. Dennis! Numapantay ta ijay, awan mo't langan maramidan ta, tanatay nga rudan. Di tan may sublipay ti biyag na. Sungin ton bigatan ti papantay ijay ang Dalusi. Maturog takit di. Anya?